luwartasanxa, janiw perdón de pecado utjkiti. Qhanpin uka parlixa. Jiwasaxa confesión pecadonakasxa, mä procesowa, nayaxa juchararatwa, confesaraktwa juchanaka, janiw ukhamatxa tukuyaskiti juchanakasax. Parlaraktanwa San Juan 9-nxa, uka, jiwasti confesant'apikanxa. Kunatixa confesapkta ukhax nublasximikiw. 1:7 ukhanxa kamsasas qillqtataxa, 1:7 kamsasas qillqtataxa. Luz, khititixa luz ukankixa, maynin maynimpi comunicación utjiwa. Aka Jesucristona wilapaxa, q'ala juchanaka qhispiyistu. Aka juchanakaxa, janiw aka confesionasti, mä procesokiw uka confesionax. Kunastixa reconozctanxa jiwasaxa, akax mä procesokiw, ukax phuqhasiw uka procesox. Kunastixa ofrenda uchantanxa aka pecado, kunastixa cabrampi ukax wilapa wartasñapaw. Kunastixa wila wartaski ukaxa perdona. Ukhaw perdonatax, janiw confesañ ukha sitix sarakiwa. Wilawa juchanak qhispiyitsiw. Juchanak ukhama parlasi. Mä urux parliwa. Khititixa confeskixa, mä jaqixa juchwa entiende, uka wilaru ukatwa parli. Phuqhasiwa ukkhaxa. Mä jaqiw jiskt'itu. Kunastixa entiendetanxa, Levítico capítulo 4-nxa, versículo 27-nxa, mä jaqitixa juchanaka luri, ukkhaxa cometiwayiwa, ukkhax perdona katuqañapaw. Pero cometiski juchanakxa, pero jan entiendkixa, janiw katuqaspat perdón de pecado. 28-nsti. Kunasasa entiendixa uka. Kunatix mantki uka taparu ukat entiendixa. Mä machu cabri apaña kunat. Nayaru apam aka cabra juzgañtak. Jumanaka entiendipxasmati, aka cabraxa, kunasatixa mä jaqi comunaki, sacerdoteki, ukatxa, sacerdotekixa, uka líder de la congregacionatakixa, mä wak toro apañapawa, pero apiwa mä cabra, uka realizintaki sacrificio. 29 uñjañäni. 29-nxa, mistuwa mä cosa raro uka mistux. Amparapampiw ayxatañapa p'iqiparu, uka wak tororu, ukatxa. Ukasti, nayax wali curiosidadäniyätwa. Kunastixa maynixa pastoraxa, imposición mal luraña, ancianosti, ukasa ukhamarakiwa. Pero kunatakisa cabraru uchañaxa p'iqita amparapa ayxatañaxa. Kuntakisa jiwasaxa p'iqiru apxatañaxa, uka cabra, qachu cabraru. Cabras pastorat convertiswaxi, jan ukasasti, ancianochik tukuwayxix. Janiw nay entiendipurkayäti. Ukatwa wali yäta Biblia, uk entiendintak. Antiguo Testamento, Nuevo Testamento wal leyätxa. Ukat janiw katkayät. Wali liyata, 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 kuntaki, kuntakis amparampi p'iqita apxañtaki kunata, kunata. Pastor, enfermonakasa jan kuraski uka kunatpinsa aka cabrituru, uchaña iwijaru amparampi ayxtañaxa. Ukatwa wali dudaniyätwa. Aunque taqpach liyayät, taqpach liyxa, may kuti, pay kuti, aunque wal kuti liyätxa, janiw jan sum yatisintaw pasaskit. Mä tercera ocasión mä liyiskayätwa, ukhaw mä descubriwayt mä maravilloso. Levítico 16:21-nxa ukhan uñstiwa. Levítico 16:21-nxa ukhaxa uñstixa, Aaronawa sacerdotex. Paypach amparanapampiwa. Ukhawa uchapxänxa amparapa, ukhatxa confesañapawa taqpach juchanakap. Uka machu cabrero amparas ayxatata. Uka sacerdotesti, nayawa juch ganta. Nayawa destrucción katuqañayät, pero awijita, disculpita. Jumawa naya lanti jiwäta, por favor, ruwt'asima. Ukhama. Ukhama, uka cabrax jiwaway naya, uka sacerdoten lugarapat. Janiw ukhamaki jiwañapäkit. Sino, uka juchanakawa q'ala apxatawañapa uka cabraru. ¿Entiendipxtati? Ukatwa amparampi, kunasatixa ampar ayxatki ukhaxa, uka juchanakawa q'ala pasaraway uka cabraru. Ukatsti, uka 16:21-nxa, nayax pasayätwa largo uk jan sum yatis. Kunawsatixa, janiw yatkayäti, entiendkayäti, ak luram, ak luram. Nayaxa ampara ayxañaxayätwa cabraru. Ukhawa, uka juchanakaxa q'ala pasaraway cabraru. Ah, ukhamati, ukhamati. Ukhawa, ukhawa sum yatiqawayta uka Bibliatxa. Ukhatxa nayaxistxa. Ah, jiwasan apxatanti Jesucristoxa imposición de man katuqañapawa. Kunjamsa jupaxa jiwasana juchanaka q'ipxarawayxa, uk thaqhaskayätnix. Qhanpinwa Jesucristoxa jiwawayi cruzana. Jupaxa resucitarakiwa, pero juchanakasaxa Jesucristor apañapaw. Kunjamsa Jesucristona p'iqipara ampara ayxatatax. Pero mä uru liyiskayätxa Biblia, San Juan 1:29. Qhipüruxa Jesucristo jutaskäna, Juanilutaxa uk uñjix. Ukhax siwa Juanilutaxa, el Cordero de Dios que quita pecado del mundo. San Juan 21:21, ukhawa pasawayi Jesucristoru. Taqpach pecado del mundowa pasawayiwa Jesucristor siw. Ukatwa existxixa. 1:21, uka versículo 30 ansti, uñjaraktanwa. Juan ukax uñjarakiw, kuntï paski ukax. Ah, janiw sum yatkayät. Pero Espíritu Santo purini ukharu. Hijo de Dios satawa ukharakiwa purini. Uka Juan, ukaxa. Señor Jesucristosti, kunjamtixa bautiski uk cuentaraki. San Juan 29, el Cordero que quita el pecado del mundo, siw. Uka uñjasiwa San Mateo capítulo 1, capítulo 3, uka uñjasiraki. San Mateonxa 3, uk naya liytwa. Increíblepaninwa, maravillosorakïnwa. Ukhan uñjasiwa exactamente parlixa uka puntota. San Mateo 3, el 13. Jesucristox jutiwa, Juan el Bautistawa bautizaskän ukhanxa. Jaqiwa, arrepentíos, el cielo jak'achaniwa. Jutapxam, arrepentisipxam juchanakamata. Jaqinakaxa arrepentisipxänwa. Juan el Bautistawa bautizaskänxa. Ukatwa sänwa bautismo de arrepentimiento. Kunawsatixa, Juan el Bautistaxa bautizaskän ukharuw Jesucristowa uñstan. Ukhax ratuk mayakxa sustjis. Ah, jumax Hijo de Diosätawa. Janiw jupax juch lurankiti. Kunatsa jupax arrepentisiñapax. Kunats jupax bautizax. Nayaw jupan wal juchanak lurtxa. Nayaw jupat bautizañaxäyätxa. Juan Bautistax siw, rechasiw ukx. Nayawa bautizañaxäyätxa, bautizayasiñätxa. Jesucristox kamsis juparuxa, Juan el Bautistaruxa. Jumaxa tijam ukxa. Ukhamaw cumplisiñapa taqi justiciaw phuqhasiñapa. Khititixa phuqhapki taqpachxa justiciaxa. Taqpach pecadonakxa. Ukhax Juanax sixa, ah, akati. El Cordero de Dios ukati. Taqi juchanaka pasañapatak, ak munpach pasañapatak uk lurawayi. Jesucristoxa bautizo katuqawayi. Uka bautizosti, kunatixa jiwasax juch lurkstan ukkhaxa, aka perdón, janiw uka propósito lurañatakänti. Uka leyiw Antiguo Testamenton mistuxa. Ukkhaxa pasawayiwa, uka juchanakasaxsa pasawayiwa. Ukkhawa Espíritu Santowa purini, palomjama, uka Jesucristo ukkharu, ukkhawa Diosana arupaw ist'asi. Akawa yuqaxaxa, munat yuqaxaxa. Jichhatxa Jesucristowa khithani, aka uraqiru Jesucristoru khithani. Jesucristoxa janiwa sufriñ munkarakïnti. Aka copa yaqhar pasayam, jan nayan voluntadxar, sino juman voluntadapam ukhama. Uka procesonwa, ukkhawa, kunatixa ampar uchantki ukkhawa lograsway. Jesucristo, Señor Jesucristosti, conforme a la voluntad de Dios para jiwañtaki cruzana, kunawsatixa pasaskäna juchanakasaxa, ukax Diosax six akawa yuqaxaxa, munat yuqaxaxa, ukatakiwa mä complación. Ukkhawa, kunati paskixa, taqpach juchanakasaxa pasawayxiwa Señor Jesucristoru. Taqpachaw pasawayxi, taqiw pasaway. Aka Isaías 53-anxa parliwa qhana detalladpin. Isaías 53 ukanxa. Siwa, taqpach usunakasax apawayi, jiwasan usunakasax apawayi, ukat, ukham Isaías qillqas. 700 años antes de Jesucristo, ukhaw qillqawayi Isaíasax. Jupawa qillqaskänxa, ukax sänwa, jiwasax iwijamaw q'al descarisuwaytax, pero jupax uka Jesucristowa jiwawayi jiwas layku, ukatxa, ukatwa jiwasa sanarakitarxa, taqpachanakiw jiwasax descarisuwaytanxa, ukat pero Diosasti, Jesucristoxa jiwasan lugarapawa, Jesucristoxa jupawa q'ala q'ipxaruwañataki, jiwasan juchanak q'ipxaruwañatakiw. Janiw jupax jiwkaspati, janitix juchanakasaxa paskan ukarux janiw jiwkaspati. Kunatixa bautizaski ukhaw juchanakasaxa q'al pasaway. Aka heridoxa, uka jiwasat mulitarkiwa, uka castigosa, nuestra paz, jupan pasa. Uka Jesucristotwa q'ala curatätanxa. Aka Señor Jesucristonxa kunawsatixa jiwki cruzanxa, jiwasan transgresionasasa, ukhawa q'al jarsutätanxa. Kamsisa uka versículo 6-anxa. Todos nosotros nos que más cargó el pecado. Ukhatwa, taqpach juchanakasawa pasawayxi Jesús, Señor Jesucristoru. Jesucristosti q'ala q'ipxaruway juchanakasxa. Uka Juan, ukax sarakiwa, qhipuruxa, "He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo", ukham arnaqt'away, ukham arnaqsway. Jichhaxa, uka Corderoxa, kunawsatixa entregtanxa, uka sacrificio, uka pecado pasawayxi juparu, uka iwijampi kawkhar sañänixa, kunawsatixa lugar uka iwija jiwañtak ukhar apañän, uka wilampiwa, uka cuernos del altar ukaru pint'aña. Kunatsa aka cuernos del altar uka kunata. Discúlpeme, janiw nayaxa sum yatkti, ukatwa thaqta, thaqta, thaqta en diccionario thaqarakta. Ukhaxa utjiwa respuestaxa. Jesucristowa cargaway juchanakasa. Kunatsa jichhaxa aka pint'aña uka cuernos del altararuxa. Kunatsa ukampi wilampi warjata pintañaxa. Ukhax nayax jikxatwa, thaqayatwa, wiltatwa, ukhax respuesta katuqawaytwa. Jeremías 17:1 sixa, aka pecadoxa, pecado de Judá, escrito está en uka punta de diamante, esculpido está en tabla de su corazón, ukham siw. Aka cuernos del altar. Nayaxa ministro Samuel ukampistwa. Naya, digamos, mä kunsa aljirista, uka pastor Samuel uka jutaspa, naya aljiristxa, mä pluma, wali jiwitaki. Nayaxa sarta, uka fabricanxa walja plumanak luratäna, uka. Uka ministro Samuelax alix walja. Ay, wali producto nuevo, wali sumawa. Aparista mayx, pero qullqiw faltitu. Apaskakima como garantía ukham sas. Apanispa 50 000 dólar. Pero jupaxa mä 10 000 dólar uk alañ muni. Mä garantía 10 000 dólar. Janiw naya uñt'añapit uka ministrox, ya, panpachaniw sum uñt'añapxa. Pastor Samuel, 10 000 dólares. Janiw solamente naya qillqañaxäkitix, sino ministro Samuel sarakispawa, 10 000 dólares, mayt'astan fabricaru. Diosax kawkhansa juchanakas lurawixa. Anutawiwa cuernos del altar ukaru. Kunatixa ofrendean ukxa, pecadonakaxa, todavía faltaskiwa. Jiwasasti, kawkharus qillqtanxa, jiwasan chuymasarus qillqawaytanxa. Nayax k'aristwa, naya lunthatasaraktwa, pero kunawsatixa, iwija jiwki ukhaxa, uka wilampiwa, uka cuernos del altar ukaruxa, ukawa q'ala chhaqhayantay, uk pintantantiwa, uk q'alta apantawayxa. Ukaw, ukhax pintiwayi taqi juchanaka, uka perdonasiwa taqpach juchanaka, mediante la sangre de la oveja, ukham siw. Aka iwijasti, kunastixa, aka wila, uka cuernos altar ukaru, porque ukhaxa, taqpachaw borraswayxi, Diosan nayraqatapata. Jiwasan partisansti, walja historianakaw utjixa. Pero pecadot q'ala derramasawaxiwa. Kunastixa fe uka utjax perdonasataxa, uka registro del pecado ukxaxa q'al jarsusawaxaraki. Amén, amén, amén. Jiwasaxa ukatwa, Señor Jesucristoxa jiwawayi jiwasan juchas layku. Wila wartawañapanwa, cuernos del altar, ukaru pintawañanxa, janiw yaqha pecado utjarakiti, ya. Aka de parte de Dios. Kunastixa jiwasan chuymanaka jarsuñtaki. Kunastixa uñtan aka verdadxa. Kunastixa creektan ukaxa, juchanakaxa q'ala qhispiyataw. Kunastixa ukham creektan wali uka manerampixa. Ukhawa q'al jarsuway chuymanakasxa. Kunastixa uka jikasktan Diosamp ukaxa, Dios. Jupax libertadaniwa. Jiwasamp parla. Nayasa libertadraki sienterakta. Ukaxa q'ala perdonatätanwa. Ay, Señor, soy pecador. Ukaxa maluwa. Kuns kamachän Biblianxa, kunastixa Jesucristoxa, kunasan jiwaki ukaxa q'al pasawayxa Jesucristor. Kunastixa uka wilapampi cuerno de altar ukar pintata, ukhaw q'al perdón, janiw mayamp amtasxat Diosax. Ukax sarakiwa, nunca más me acordaré siw, janiw mayamp amtasxat siw, juchanakamatx siw, naya jucharätwa. Janiw mä relación utjkaspati Diosampi. Kunawsatixa, Jesucristoxa, jiwxixa, ukkhax pasawaxiw taqpach juchanakasa, jiwxarakiwa, uka wilampiwa, uka cuernos del altar ukaruxa, pintawayxtanxa. Aka Señor Jesucristoxa, kunawsatixa, aka mundonkan ukkhaxa, ukkhaw crucificataxa. Pero uka wilampiwa, uka, janiw altar de la tierra ukan uchkit. Uchawayiwa altar del cielo ukaru uchantaway. Yaqha clasenwa parlañäni, jichhürux janiw tukuwañ purirktanti. Ukhanuxa, uka altar de la tierra. Juchaxa perdonatawa. Aka espacio de la tierra ukhantxa. Ukhawa. Iwijaru, wiltat mä uwija. Sapa kut juchki ukhax. Pero Jesucristoxa jiwiwa aka uraqina. Kunatixa altar de la tierra ukhanxa, q'ala juchanakasa qhispiyatawa, wiltata, wiltata, kunatix juch kanki ukhax jiwañaparaki, jiwañaparaki. Sapa kutiw ukham lurañapanu. Mil millones de veces ukhax. Aya. Uka wilampiwa. Altar del cieloruwa katawayi. Taqpach cieloxa eternowa. Aka cuerposta aka uraqinxa. Nayax 78 añonïtwa. Wali awkiptawayxta. Pero nayaxa anunciaristwa aka evangelio, ukatxa. Nayax awkixawa ukat jiwxa, arumanti jiwxarakirista. Aunque janirakiw creekta, janiw ukurirakispa. 10 marampiw jakaskarakiristaxa, largochispa. 100 mara, 200 maras jakaskarakiristwa. Noé jamás jakaskarakis 900 años. Ukhamaw aka mundox. Aka tiempo del espacio, janiw kuna eternos utjkiti. Pero cielonxa taqiw eternox. Janiw jiwasa aka cuerpo apañaxarakit. Ratukiw awkipta aka cuerpox. Imani chinchunchi janiw jiwkatchi ukax k'ariwa. Paktis ukax janiw jiwkat jiwxiwa. Munsum janiw jiwkit sa jiwiw. Jaqinakaruw engañaski. Janiti jiwañ munkixa. Janiw awkiptañapäkiti. Kunatix cambio ukax desapareció. Kunatixa awkipti ukax jiwxiwa. Nayaxa walja arruganitwa, walja kananakarit. Jiwaskta nayaxa. Aka cuerpoxa jiwiwa. Pero mä machaq cuerpo cielonxa janiw kamkiti, janiw awkipkiti, ukax mundo eterno, ukaw cielox. Taqiw eternoxa. Amén. Uka, aka Jesucristompi wilapampiw, uka wartaway altar de la tierra, ukanxa. Sapüruwa jiwañapax, mil millones de personas, aunque faltaspaw. Pero Jesucristona wilapampiwa, wartawayiwa wilapa, para siempre eternamentewa. Q'alpin sumpin jarsuwayistux. 2000 años pasawayxi. Juchanakasaxa q'ala qhispiyataw. Ukatwa Bibliax sarakixa, mediante la sangre de Jesucristo ukampiw q'al jarsataw. Ukaw altar del cielo no q'al warjaswayx. Antiguo Testamentonsti, ukanxa, aka uraqinwa wila wartaway, pasado, presente, futuro, ukaw utji. Nayasti, jichhaxa, juchanak lurastxa, wiltat jariskiristxa, wiltatxa, aunque, janiw may kuti, may kuti, pay kuti, walj kuti, 10.000 veces, millones de veces, janiw suficiente kaspat walj kuti. Pero Jesucristo te altar del cielo, ukxa eterno entregawayi. Jiwasasti. Juchanakasaxa q'ala qhispiyatawa eternamente. Nayan pecadonakampaxa q'ala perdonatawa, ukham creeñapaw Jesucristoru. Khititixa Jesucristoru creepikixa, nayax pecadorayätwa siw, pero jichhaxa justotwa siw. Romanos 3:23 an sixa, walja kuti jumanakar sapxsma, en Ghana de África, jikistwa mä presidentempi. Presidentex situ nayaruxa. Nayaruxa situwa, doctor personal, janiw kuraskta. Sarmantiwa sarta, ikita. Janiw sobrevivikati phisqa uru. Nayaxa reconocitwa, wa presidentjama, wali fe ukani, pastor. Janiw pecado katuqañ puerkti. Ukat wali llakt'atstaskan. Nayax jiskt'araktwa. Excelencia, kunjaman suma yattax pecadoratamxa. Nayax walja comunidadank pecador. Janiw ukhamäkit, jupax sustjitu nayax jisktwa. Kuna leyensa, sapakixa, maynixa, juzgasixa, pecadorat sasax. Janiw pecador juzgkiti. Juez ukaw juzgi pecador. Janiw jumpa pensamiento examinakiti. Juicio juzgañapa. Ukaw importante. Ukat juzgasiw. Ah, ukhamati. Uka presidente Jonathan ukax nayanjama, 2012 nayamp jikisipxtxa. Mä ura janir ukhaw campamentonxa. Uka primera dama jutiwa mensaje de felicitación uk lurañtaki. Participaway ukat nayar taqir jutit. Ay, pastor, uka presidentexa usutawa. Juma jikisipxa, jikisismanti ukampixa. Ah, claro que sí, ukatwa nayax. Jistxa. Qhipuruxa auto apayani, pä secreto policiampi uka kimsa carrompi purina. Primera vez jutiwa personalmente. Paqchichun, Jaime, Uka soprano, ukanakaw cantapxiw. Ukax makatawapxiw autompi, yaqha autontxa, nayaw makatawayaraktxa. Uka traductorampi. Uka pastor de Ghana, uka kimsaniw, pusinixapxayät. Yaqha carronxa guardaespaldanakanu. Ukat jikasipxta uka presidentex. Presidentex siwa. Kunatixa alwat sartxa, janjawa phisqa urump siwrawixät akanxa. Ukaxa, uka presidente, wali uñt'atätwa aka, wali fe uka kanan ukhamat. Pero nayax walja juchanak lurtxa, nayax jisktwa. Kunjamat sumax yatistaxa juchararät sasaxa. Janit pecado lurkt ukat pecadoraktxa, janiw ukhamäkiti iglesia. Janiw sapa fallecerxa ukham juzgaskiti. Khititi juzgi jupar janiw sentido, juez ukaw juzgañapa. Aka Ghanan ukhamarakiwa. Juez ukawa juzgi, janiw pecadorax juzgkiti. Ah, claro, si ukham situ. Su Excelencia, jumaxa uñjtati mä declaración, pecadopatxa, jupapak final, ukaxa utjat kawkhansi existixa. Bibliana. Uñjañ muntati, uñjañ munta. Romanos 3 uka jist'arta, 23 uk liytxa. Por cuanto todos pecaron, están destituidos de la gloria de Dios, ukham. Ah, ukax wali. Uka 24 uñjañäni. Chikataxa uñjapxakiw solamente 23. Ukax jaqinakax wali miserablenakawa. Solamente 23 ak uñt'apxi ukax wali miserable. Walja, waljanakaw iglesiar sarapxi ukak uñt'apxi. Janiw 24 katupkiti. Ah, vale pena, uka wal llakisistu. Importante 24 ukawa. Jupanakax saskipakiw pecadorapxi sasaw sapxi. Uka 23. 20, uka juezaxa carcelanxa. Yatichänwa criminalnakar uka mä jaqimpi jikisipxta. Kunjams jupax juicio katuqaway. Fulano tal, tal, tal. Jiwayiwa mayniru. Ukax merecewa la mayor pena, la máxima pena uk mayor. Pero sixa, pero jiwkixa, janiw jupar uñtkänti. Janiw al propósito lurkirpänti, umatänwa. Janiw uñtkänti juparu. Ukat jupa corazón chuymapax reflexión. 10 mara churäma. Uka fiscalaxa siwa pena de muerte churaway. Juez ukaxa churiwa 10 mara. Taqpach juntawaytana, kunatixa Diosaxa juzgi jiwasaruxa, fulano uksa parku, juchanak wal luri, jupaxa infierno sañapawa, pero Señor Jesucristosti, q'alata castigo katuqaway jupa layku, jupaxa inocentewa, pan, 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 ukawa sentencia finalax. Romano 3:23, por cuanto todos pecaron y están destituidos de la gloria de Dios. Jan uñkipxant 23, 24 wali importantexa. Pero chikataxa 23 ak uñch'ukipxa, wali pena uk wali llakisistuxa. 24 wali importante. Kamsisa 24nxa. Siendo justificados gratuitamente por su gracia, mediante la redención que es en Cristo Jesús. Uksapar. Walja juchanak luri. Ukax destituido de la gloria de Dios. Pero Jesucristowa q'al sum jarsuway, mediante la gracia de Dios. Ah, tú, janiw kuns lurktanti. Jumax gratisakiwa, justotawa, santotawa, limpiotawa. Ukawa sentencia finalaxa. Aka Primera de Corintios 6, 10, 11. Ni los ladrones, ni los borrachos, ni los maldiciones, ni las entrarán al reino de Dios. Jumanakäpxtawa akanakaxa. 11nsti, habéis sido lavados. Ya habéis sido santificados. Habéis sido justificados en el nombre del Señor Jesús. Uka, por el Espíritu de nuestro Señor Jesucristo habéis sido salvo, eres justificado. Ukhama Diosax sawayi sentencia finalanxa. Kamsisa, Biblianxa, inglesanxa, entiende. Jumatik uka pecado comettaxa, jumaxa q'ala jarsutätaw. Jumaxa santificadotaw, pero justificadotaw. Aleluya. Jiwasaxa aka palabraw creetanxa. Diosaxa jarsuwaytwa q'ala juchanakasa, justotaw sawaytwa. Aleluya. Ukham siwa Diosaxa. Aka sentencia finalaw Diosanxa. Uka presentekanaxa wali kusisitarakïnwa. Ukatsti, 4 horatxa, uka sarawaxiwa seno del Señor, ukaru sarawaxa. Wali kusisita yuspagara sasa. Uka primera damaxa wali yuspagara churistanxa. Nayasa wali agradecerakiyätwa. Jumanakax khitirus creepxätax, palabra Diosan creepxäta, jan ukasax jumanakan pensamientonaraki sarapxäta. Jumanakax palabra de Diosax sixa, justotaw siwa, santopxtaw sasaw sita. Q'ala sarsutapxtaw siwa. Ukatwa, ukatwa anunciawaytxa aka evangelio taq mundo pachar. Satanasax utilizaw aka pensamientox wali débil. Ukatwa convertistu pecadoratxa. Diosasti, jumanakax justopxtaw siwa. Q'ala jarsutapxtaw siwa. Santificadopxtaw siwa. Justificadopxtaw siwa. Aleluya. Creetanwa aka palabra de Dios. Q'al pensamientonakan jaqtapxam. Creepxam Jesucristoru, hombre de Dios ukanakapxtaw, urapxañäni. Diospari, yuspagarapxsmawa. Diosax wali q'añuqaytanwa, jumaw munasistaxa, ukatwa, cruzanwa q'al jarsuwayistuxa. Satanasasti, taqpach jaqinakaru pecadorätaw sasaw sapxi. Pero Jesucristosti jarsuwayi q'al pecadonak. Taqpach lugaranwa anunciañ munapxta aka evangelio. Kunasti istasipkanxa, bendigam taqpach jaqinakaru. Bendigamxa, juntapxtawa aka gracia de Dios ukan. Señor, agradecipxsmawa, jumaw q'al, aka q'añu jaqit q'al sum lurasawapxistax. Aleluya. Yuspagarapxsmawa. Oramos en nombre de Jesucristo. Amén. Gracias, señores.